Setrum tuh. Wih, Tinggal mantap. lumayan Baru juga berapa menit? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kita CMH Fishing. Kita berencana akan nyetrum dulu dan kita ditemani oleh Sarman atau Aji. Halo guys. Jangan lupa tonton terus keseruannya dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ayo gaskeun berangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat di jalanan ya Allah. Kenging seur. Yuk gas. Oke teman-teman, dan sekarang sudah di lokasinya. Ayo lanjut. Sudah di lokasi spot buat nyari belut. Babon. Woi belut. Cokot man. Woi mantap. Babon. Nah, ada ngus, Mas. Sok. Setrum tuh. Wih, Tinggal atuh. mantap. Panglaris. Bang Laris, mantap guys. Alhamdulillah. Kita kurang penungnya diem. Oke guys. Nah ini buntutnya guys. Nah mantap. Nah, Ada lagi kawan. ada lagi Panen. kawan. Panen. Mumpung hujan dari siang tadi jam 1 sampai maghrib hujan terus. Kalau kita hujan nggak bisa, karena habis hujan itu belut pada keluar. Ikan apa tuh? Gila. Gorsom guys. Gorsom. Babon, babon, babon. Tiga bulan ya mah. Mantap. Panjang gitu tuh. Woi. Bagang. Tong digale. Ya geus aing kamera anak rumah goblok. Aku ngamera nukang. Sekarang ada teh merenung cek. Dia papai heula belah dia situ. Ke tengah gencan kan. Nah, ada pergerakan. Ada pergerakan, mantap. Pakai jelangkar kia. Ngomong atuh. Pergerakan guys. Siap aku. Jempe. Tuh, ada pergerakan guys. Guys. Pergerakan lagi. Wih, panen. Mantap. Panen. Habis hujan mah emang pada keluar belut. Kita di bawahnya dulu. Lah, Pergerakan lagi. Kuyup. Kuyup guys. Kuyup.
ini gimana dia? Nah, Ada pergerakan. Bisa bergerak mana-mana. widih. Kecil. Anaknya geus lepaskeun. Cina gede. Biarin dulu. Kalau udah gede, cari lagi dia. Beak atau jeung anak-anak mah Jot. Biar nggak punah guys. Biar nggak punah kalau nggak sama anak-anak encunya mah. Ada pergerakan lagi nggak? Udah ada guys. Cuma ada lubang gede tak. Nu teh heula teh can leungitnya. Nah, beli kan. Nah, Ada pergerakan. Babon. Calangap Lumayan. itu, Sebagai lumayan, bongsor. udah gede itu. Udah siap kawin. Pergerakan lagi. Teman-teman. Panen. Udah bongsor lah. ih, mantap. Gimana tuh kita udah? Cimut. Pergerakan lagi teman-teman. Pergerakan lagi. Mana dia? Aduh. Ih, Mantap. mantap. Tuh. Iya. Iya. Nah, ini pergerakan lagi. Panen guys. Panen. Mantap. Woi, udah Wih. lumayan, Baru juga berapa menit. Itu ada lele tadi nggak sempet ke video tuh. Dilarisin pakai lele. Jadinya mantap. Pergerakan lagi. Mantap. Bibit itu mah. Serius. Tenang, gak bakalan mati, dia hidup lagi. Biar nggak punah. Kita menjaga ekosistem biar nggak punah. Ambilnya yang gede-gede aja. Ya. Pergerakan lagi, Jangan, Bung. teman-teman. Aduh, bibit lagi guys. Kecil. Rilis. Belut itu mensuburkan tanah, teman-teman. Sampai masuk ke hidung. Bibit. Jot, gimana Jot? Apa kata-kata sekarang Jot? Mantap. Susah gitu. Bisa heula we. Oke we. Pikir heula. Mikir heula. Mana? Euy. Di handap bener euy. Ada pergerakan? Ada pergerakan lagi. Oke, Mantap. Masih kecil, lumayan. lumayan lah gede. Pergerakan lagi, lumayan gede itu.
lumayan. Mantap. Panen, panen. Panen guys. Mumpung habis hujan ya gak kan? Dikarenakan habis hujan dan ini tanahnya belumnya kering. Lalu ketimpa hujan, makanya belut pada keluar guys. Mumpung ya gak? Kalau nggak ada hujan kering ini, belut pada nggak keluar. Nah, babon ini. Pergerakan lagi. Babon, babon. Babon, Wih, babon. babon. Mantap. Idi. Mantap. Makan enak malam ini. Teman-teman. Pergerakan. Mantap. Mantap. Nyari tak Jod? Apakah Anda sehat? Alhamdulillah sehat. Yang hepepe soal Jod mah, Jod? Kata-kata harinya apa, Jod? Jangan menyerah. Jangan putus asa. Semangat terus. Sukses terus, kejar terus impianmu kawan. Karena itu bakal indah pada waktunya. Semangat kawan. Semangat. Oke teman-teman, sampai di sini dulu dikarenakan hasilnya sudah lumayan dan kita mau pulang dan kita mau pasak teman-teman. Kita mau masak. Tonton terus keseruannya ya. Cara mematikan belut begini ya. Kan orang lain biasanya pakai lepu atau apa gitu. Kalau saya pakai garam nih teman-teman. Dingin. Tutorial cara mematikan belutnya. Daripada dibebet-bebet harunya gitu nyeriut. Daripada dibanting-banting, tidak manusiawi, tidak kehewani. Cukup kasih garam, diamin saja sebentar nanti juga pada mati. Oke teman-teman. Kita sekarang mau masak belut. Bedel heula meureun. Iya, bedel heula, bersihkeun heula. Mantap. Dan seperti ini teman-teman, kalau sudah dikasih garam. Cacing. Oh, kalau dikasih garam pada gitu tuh. Daripada dibebet-bebet karunya teman-teman, mending dikasih garam aja. Oh, langsung pada lulus. Ting lulus ting sakarat itu. Saratul maut. Heeh. Lanjut bersih. Bersihin belutnya. Bersihinnya pakai gunting biar cepat teman-teman. Oke, mantap. Orang melihat, Man. Siap. Nah, ini coba lagi ya. Kucing ya teh. Tuh, oke gunting biar simple, biar cepat. Lihat tuh ini. Yuk lanjut kita pasak teman-teman. Apa itu bang? Kunyit atau koneng kita Ahmad. Kunyit, koneng.
naon apa ya? Aku sedang ngisikan guys. Bisikan. Ya. Nyanyi. Nyanyi. Pemajikan ke mana? Legit guys, kemajikan guys. Lagi kucing guys. Iya, itu dudang ngora gitu guys. Guys. Kita masaknya di rumah aja teman-teman, karena udah malam juga, hujan juga, nyari kayu bakarnya susah, basah semua. Ini di rumah aja lah. Jangan lupa pakai bawang merah, bawang putih, tomat, cabai. Udah itu ngeluh. Jangan lupa di belahan saya sembari. Ini garam cukupnya. Kecil. Sudah juga. Ini aja guys. Tak ulat guys. Bari goyang atau ulasnya. Bari goyang. Kiranya loba, iya, sanguna mah loba. Kemarin mah jadi kacang di saung gitu. Mama. Panas kene. Mantap. Dia hulunan ya. Naon eta? Naon eta? Ini dicoba gitu gue mana Mamat. Aduh. Ya Allah. Lutung. Sok atuh kamarana ieu teh. Jak-jak atuh. Jangan jadi itu kemarin. Sok. Tutung mejona oge. Jadi itu tuh mah. Tawaran atuh penonton. Nah teman-teman, mari kita makan. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Sok apaan? Aja.
Tuh, tunggu dulu. Ini namun telada di opi mendadak nih. Kameramen saya itu emak dan itu orang tua saya, guys. Orang tua Mang Komeng. Umur kene orang tua. Udah sebut tua. Penutupan Ahmad. Oke teman-teman, dikarenakan makannya sudah beres, perutnya pun sudah pada kenyang-kenyang. Dan ini kameramen saya masih lanjut makan. Sampai cuet-cuetnya dimakan. Watung jangan lupa Watung, Subrek dulu guys. jangan lupa. Komen, like dulu. Besok kita ngapain guys? Komen di bawah. Oke. Sampai jumpa lagi teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Oke teman-teman, dikarenakan makannya sudah beres, perutnya pun sudah pada kenyang-kenyang. Dan ini kameramen saya masih lanjut makan. Sampai cuet-cuetnya dimakan. Watung jangan lupa Watung, Subrek dulu guys. jangan lupa. Komen, like dulu. Besok kita ngapain guys? Komen di bawah. Oke. Sampai jumpa lagi teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.